Marvin. Ben, isa pa. Closer! Nagwala. Ay, ang galing naman. Ala, Priscilla versus Maylin. I-YouTube natin to. Hala? Libre. Walang... Yala! Ang galing naman ni Ading. Oh, hatangera yan, hatangera. Tagay yan ah. Hindi pa mga lasing mga yan. Ayun, may tumbling pang nalalaman. Oh, may splitera pa si Jopay. Alam, may madam na darating. Tapos na. Oh, by fans daw.